Kāiga, mālō ia te kātaki. ʻE toe fakafetaʻi atu ai pe kāiga ki tau tuʻuaga tonu mai ki te Talanoa. Koia ʻi te ʻaho ʻaeni ʻe hoko atu ai pe ia te ʻaluʻaga ʻo te fia mahino ki te ʻu fakatuʻutuʻu gāue ʻe tuha ia pea mo te fakamaʻa ʻo ʻatatou motu, ʻo hagē la ko te fakatuʻutuʻu gāue ʻaeni ko te Ecotax. Neʻe kamata atu ʻanāafi ia te ʻu gāue fekumi mo fakamahino ʻa te selevisi ʻo te ʻulufenua ʻi te ʻatu kolo fuli ʻo ʻUvea nei pea mo Futuna ʻo kaku anai ki Sapetepeli. ʻE feafeaʻi mai leva ia te ʻu fakakaukau gāue pea mo te ʻu tala manatu ʻa ni ʻu kautahi ʻe gāue ki te ʻulufenua. Ko te tupuʻaga la ʻaia kāiga ʻo te fakaafeʻi mai ʻi te afiafi ʻo Malia Ianike Maiau, ko te pelesita ʻo te kautahi ASCA ʻo Alele. Kaʻe ʻi te lakaga pe muʻa ʻaeni ʻe tou mamata age pe muʻa ki he kumi logo ʻa Niletesi Mavaetau ʻo ʻuhiga pea mo te hisitolia ʻo te ʻapi ʻaeni ko Lalopua, neʻe tokoni gāue ki ai ia Roi Vakasiuola pea mo Rene Taʻofifenua. ʻE au fakaʻapaʻapa atu kāiga, mālō tatou fakakātaki. Kua kaku mai leva ia te fia ʻiloʻi meʻa fuli ʻaʻaku ʻi tuku tofiʻa ki te palokia ʻo Hihifo ʻi te kolo Alele, ʻi te ʻapi ʻaeni ʻo te tamai ko Sitonio Talau. Sitonio, feia pe ki tou faʻahi ʻipiʻipi ʻaena, ʻe au fakamālō atu, mālō pe ia te maʻuli pea mo te kātaki. ʻIo foki. Ono Niletesi, te ʻaluʻaga pe ʻo te maʻuli pea mo te maʻu pe ʻo te pogipogi. ʻIo foki. Kua kaku mai leva ia te kumi logo ʻaʻaku ʻi te temi fakatahi ʻo tatou ko tuku tofiʻa ki te loto fale ʻaeni ʻo koulua. ʻE feala la Sitonio ke ke tuku mai ia te higoa ʻo te ʻapi ʻaeni ʻo koulua? Mālō ia Niletesi. Neʻe ko te ʻapi ʻaeni ko te foʻi ʻapi pe tahi neʻe higoa ko Sipito. ʻE ʻi ai la hau maʻu Sitonio pe koteā ia te tupuʻaga ʻo te higoa ʻo tou ʻapi ʻi te temi muʻa ko Esipito? Esipito. Ko te higoa ia te ʻapi ʻaeni ko Esipito, ko te higoa ia neʻe fakamatala mai pe ia te ʻu kui ʻae neʻe nau tupu ake ʻo lahilahi ake ʻe nofo ʻi henī. Ko te higoa ia neʻe ʻaumai mai Toga. ʻIo. ʻE feala pe ke ui Sitonio, neʻe maʻuli e te kau Toga ʻi te temi muʻa ʻi henī? Koia ia Niletesi. Ko te temi muʻa foki ia Niletesi, ko ʻUvea nei ia neʻe pōpula ki Toga. Neʻe pule pe ʻUvea mai ia, ʻUvea nei ia mai Toga. Neʻe mole pule ʻUvea nei ia ki ʻUvea nei. Neʻe fakalogo pe ʻUvea nei ia neʻe pōpula ki Toga. Pea koteā leva ia te tupuʻaga ʻo te fulihi leva tou ʻapi ʻo fakahigoaʻi ai ko Lalopua? Ko Niletesi. Hau pe te koga ia ia pea ʻita pe tou matuʻa ia pea fulihi atu pe leva te ʻapi ʻaeni higoa ko Lalopua. Kua mahino mai Sitonio ia te tupuʻaga ʻo te fulihi leva ʻo tou ʻapi, higoa ʻi te temi nei ko Lalopua. ʻE ʻi ai hona maʻuhiga kehe ʻo te higoa ʻaia ki tou famili? ʻE ʻi ai tona fakamaʻuhiga kehe Niletesi te higoa ko te Lalopua. Ko te pua foki ia ʻe faitekiteki pe la ʻi te hahaʻi tafito te hahaʻi fafine. Kaʻe hage foki la ʻe ʻomai ni hiki ni kaʻe neʻe ʻalu te finematuʻa ʻo tali mai te fuʻu pua, neʻe tuʻu pe tana matuʻa. ʻE magoni foki ia. Neʻe higoa leva foki te fuʻu pua, neʻe higoa ko te pua fisi. ʻE ke nofo ʻi Lalopua nei Sitonio, ko te faʻahi ʻaeni ʻo tau tamai ia Selemano Talau Mikaele, pe ko te faʻahi ʻo tau faʻe ia Aloisia Tautuʻu Kapeliele? ʻE au nofo ʻaeni ko te faʻahi ʻa taku faʻe. Te pua taku nofo ʻaeni. ʻE ʻi ai te tohi Sitonio, neʻe fai ʻi te temi muʻa e te kau patele, neʻe natou tohi ai e te ʻu higoa ʻi ʻapi ʻo feia pe ki te kaiga neʻe maʻuli ai ʻi ʻUvea nei katoa. Pea ʻi te tohi ʻaia, ʻe higoa foki ko te Status Animarum, neʻe tohi e natou, neʻe ke nofo mo ʻau matuʻa ʻi te koga meʻa neʻe higoa ko Vaitafe. ʻE tuʻu ʻi fea ia te koga meʻa ʻaia? Koia pe ʻaeni. ʻIo, neʻe toe higoa pe ko Esipito pea mo Vaitafe. ʻEi. Ko tona ʻuhiga ko te vai foki neʻe tuʻu ʻi gatai he. Ko te foʻi tafega lahi foki ʻi gatai ko mamu fula ko mapono. ʻAe neʻe tupu ko te higoa la ʻaia neʻe tohi. ʻIo, ko tona ʻuhiga la neʻe maʻuli koutou ʻi te matatai. ʻEi. ʻE ʻi ai hau maʻu Sitonio pe ʻe koteā ia te tupuʻaga ʻo te higoaʻi ʻo te koga meʻa ʻaia ko Vaitafe? Ko tona ʻuhiga Niletesi ʻo te koga ʻaia, ʻe ka ua foki ia, Pea teitei lofia matou ʻi te tafe. Io. ʻAi gātai. Pea neʻe ko te gāue ʻa taku matuʻa ʻi te temi ʻaia, te alu ʻo keli te kau ano, ke alu foki te vai, alu kehe. Ko te tupuʻaga la ia ʻa tamatou nofoʻa neʻe higoa ʻi te koga mai gātai ko Vaitafe. ʻE feala la ke ke fakamahino mai te lakaga ʻaeni Sitonio, ia te ʻu tuʻakoi ʻo tou ʻapi. ʻI te faʻahi ʻaena ʻe tafa ki Hahake, ʻe ke tuʻakoi pea mo ai? Mālō, Uletesi. Tuʻakoi pe te ʻapi ʻaeni he mo te ʻapi ʻo te motuʻa ko Apolo. Io. Kaʻe feafeaʻi ki te, he ko ʻeni kua mahino ia, ʻe kaku ia tou ʻapi ki te matātai. ʻE feafeaʻi te faʻahi ʻaeni ʻe tafa ki Vaitupu, ʻe ke tuʻakoi koe pea mo ai? Neʻe mole he tuʻakoi ia ʻi te meʻa ʻa te ʻapi ʻaeni. Neʻe higoa ko Esipito. Ko te hoki tuʻakoi ake pe fai tuʻakoi ake pe ʻi te meʻa ʻaeni, ʻi te nā toʻana neʻe hoki ʻomai ʻo nofo fakamuli hena. Neʻe ko te fai ʻapi pe ʻe tahi. Io. ʻE hifo pe ʻaeni ki te tai pea hake ʻaeni ki ʻuta. Io. Pea ko te faʻahi leva ʻaeni ʻi te ala matuʻa, ʻe kaku atu ki te toafa, pe ʻe gata pe ʻi te ala matuʻa? Gata pe ia te ala matuʻa, Uletesi. ʻI heni. Pea hoki hopo atu ia ki gāʻuta, ʻo hake leva ia ʻo alu ki te toafa. Kua ʻosi atu leva Sitonio feia pe ki siʻi pipi ʻaena ia te fia ʻiloʻi meʻa fuli ʻaʻaku ki te ʻapi ʻaeni ʻo koulua ko Lalopua, ʻe kua fakamālō atu. Mālō atu ki faʻahi ʻou, te ʻaluʻaga ʻa takotou kātaki pe, takotou faigaʻi pe tou logo ke feʻaveʻaki pe ʻi ʻave ki tuʻa puleʻaga ki tou kāiga ʻa tatou ʻe maʻuli ai. Pea ko ia kāiga, kua ʻosi atu leva ia te temi fakatahi ʻo tatou ki te ʻaho ʻaeni, ke manuʻia ia te hoko atu ia tokotou fakafiafia ia ko matou tauʻi nei atu. Fakafetaʻi ki te fai fakamatala siʻi tau kui ʻaeni, pea kia koutou neʻe hoki natou muliʻi mai ia te talanoa, mālō pe ia te aga ʻo tatou kātaki, pea ko ia leva ʻi te afiafi ʻaeni, ʻe tou fakatahi palalau ai leva pea mo te fafine ʻaeni mai te Noleto, ʻi te higoa ʻo Malia Ianike Maiau, ko te pelesita foki ʻo te kautahi ASCA ʻo Alele, ʻo ʻuhiga pe pea mo te ʻu fakatuʻutuʻu gāue ia ʻo tanatou kautahi. Ianike, ʻe au fakamālō atu ki siʻau kātaki pe ʻi te ʻaho nei pea mo te lava mai foki ki te fakaafe neʻe fai atu. ʻIo foki, mālō pe Kasoa, siʻau kātaki pe, feia pe ki siʻou tuʻaga ʻaeni gāue, pea mo siʻi fakahoko pe ʻo te gāue. Feafeaʻi Ianike, ke mālōlō pe? Foʻi lelei ʻosi pe Kasoa. Kua mālama pe ia kia koe Ianike ia te ʻuhiga foki ʻo te kupu taki ʻo te felogoi. ʻE ko koe foki ʻaeni ʻe pelesita ʻi te kautahi ASCA ʻaeni ʻo te kolo ko Alele. Neʻe aga feafeaʻi Malia Ianike ia tau mahino ki te kamataʻaga mai ʻo te kautahi foki ʻaeni ʻe ke pelesita ai? Io. Mālō ia Kasoa. Ia muʻa leva ʻo haku tali atu ki tau fakalavelave, tuku pe kau taumuʻa ʻaki atu he ʻu fakataumaʻuli, fakaʻapaʻapa ʻo te ʻaho, neʻe feala ke tō ifo ʻi te fale talalogo ʻaeni ʻo tatou. Ki he fakalavelave leva Kasoa kua feala ke tuku mai tou potu, ki taku kiʻi mahino nounou pe ki te ʻaluʻaga ʻo te kautahi, ʻuluaki pe neʻe au hoko atu pe au te toʻo atu ʻo te kautahi, kaʻe neʻe kua fuafua loa atu pe te ʻaluʻaga ia ʻo te fai mai ʻo te kautahi. Au fakaʻapaʻapa ki te toʻona ʻo te higoa ʻo te kilisitiano ʻaia he kua toka ia ʻi faitoka. Neʻe ko Kolio Fotofili neʻe na hoko atu te kautahi ʻaeni leva pea kua mavae atu ia. Pea au toʻo mai leva Kasoa te kautahi ʻo ʻaumai la ki te temi ʻaeni ʻe ta palalau ai. ʻE mahino vaivai pe kia au Ianike, neʻe ko te kautahi foki ʻaeni neʻe ʻuluaki lagaʻi foki ʻi te taʻu 2001, pea ʻosi pe ai leva ia tona kiʻi tuʻu. Pea neʻe hoki toe lagaʻi mai pe leva ʻi te taʻu 2016, ʻaeni foki neʻe fakanofo ai koe ʻo pelesita. ʻE ʻi ai hau faʻahiga mahino ki te tupuʻaga ʻo te lika ʻo te ʻu taʻu ʻaia, pea neʻe hoki toe toʻo mai pe leva ʻi te 2016? Lelei e Kasoa. Ki taku kiʻi mahino pe ki te ʻaluʻaga leva ʻo te fai te kiʻi tuʻu ʻaena ʻe hā mai ia koe. ʻA pe he neʻe ʻi ai te kiʻi temi neʻe tuʻu ai mole he matuʻa fenua ʻo tamatou kolo. He ko te kautahi foki ʻe feala ke mahino kia koe, ko te kautahi fakakolo ʻaia matou. Pea neʻe ʻi ai te kiʻi temi neʻe tuʻu ai mole he matuʻafenua, pea hoko mai leva ki te maʻu fehi vaitānaki, ʻaenī lā he au pelesitā lā talu mai te maʻu fehi vaitānaki, ʻaenī ʻo kaku mai ki te ʻaho nei. Kaʻe neʻe toe mahino mai foki kia au Ianike, neʻe hoki maʻu pē ia te pelesitā ʻo te kautahi ʻaenī ʻi te temi pē ʻaē neʻe fakanofo ai koe, kaʻe neʻe ko te temi muʻa neʻe heʻeki ai foki he pelesitā ia. Io, koia pē ʻaia Kasoa, neʻe fai pē te ʻu kiʻi gāue ia ʻo gāue fēia pē. Te fakamaʻa pē ʻo te ʻulufenua ʻo fai fēia pē, pea hoki hoko mai leva ʻaenī ʻo fakanofo au kau pelesitā ʻaenī lā ʻo kaku mai lā ki te ʻaho nei. Kaʻe neʻe feafeaʻi Ianike tau ia tāʻofi ki te tupuʻaga ʻo tau neʻe fia hū mo tau fia tāpiki foki ki siʻi kiʻi kautahi fakakolo ʻaenī? Ki te ʻaluʻaga ia taku fia hū Kasoa ki siʻi kautahi ko siʻi maʻuli fakalogo pē. Kua manatu pē te kolo ke nātou hinoʻi au kau pelesitā. Pea kua au ʻio pē ki ai, kaʻe ki te ui ia neʻe au ʻio he ʻi ai he ʻu mālama feʻauga feala kau maʻu kau fai ʻaki te kautahi. Mole hina ʻu mālama feʻauga ia Kasoa neʻe feala kau maʻu. Kua au ʻio pē au he kua nātou fakanofo au kau pelesitā. ʻO au falala pē ki te finematuʻa ko Otilia, Otilia ʻaē ʻa Kolio, he ko ia pē ʻe tokoni mālohi mai ki te ʻaluʻaga ʻo te faʻufaʻu ʻo te kautahi. Pea talu mai leva ia tau nofo pelesitā ki te kautahi ʻaenī Malia Ianike, koteā leva ia he ʻu faʻahiga sio peʻe ko he ʻu tāʻofi maʻuhiga ʻe feala ke ke puke mai? ʻUhiga ia mo te kautahi ʻaenī Kasoa, ko te ʻu foʻi maʻuhiga ia mo taulekaleka lelei foki ia ʻo te kautahi, ʻe ʻaoga ia. Kaʻe ki te vaivai pē foki ia ʻa te tagata ki hona ʻu koga ʻe fakatuʻutuʻu mai, he ʻaoga foki ia ki totatou fenua. He ko te mālohi ʻo te kautahi ʻaenī ʻe au pelesitā ki ai ko te fakamaʻa. ʻAē mālohi ki ai te fakamaʻa mo te tae pē ʻo te gasitini. Koia pē ia ʻaē mālohi ki ai mo tatatou ʻu kiʻi gāue fakaʻuvea pē. Fulifuli pē te ʻu gāue fakaʻuvea, te lalaga, te tui kahoa figota. Ko te ʻu meʻa fulifuli pē ia ʻaia ʻe fai e te kautahi ʻaenī, kaʻe mālohi pē ia ki te fakamaʻa. ʻE toe mahino kia au neʻe teitei pē ke kātoa foki ia te ʻu faʻahiga kupu taki gāue maʻuhiga ʻi te kiʻi kautahi fakakolo ʻaenī ʻa koutou Ianike. He neʻe ʻi ai ia te ʻu polokalama gāue ʻe tuha ia pea mo te gelu, te agaʻi fenua, te gāue kele mo te fāgai manu, ʻo fēia foki te ʻu gāue fakatufuga, te fai gaoʻi pea mo te ʻu akoako gāue. ʻE feafeaʻi ʻi te temi nei Malia Ianike, ʻe kei haʻele mo maʻuli fuli ia te ʻu polokalama gāue ʻaia? Io, ko siʻi faʻahi leva la ʻe Kasoa ke fakalavelave mai, ʻe au fakaʻapaʻapa leva ki ai pea lelei pē taku ui atu fakalelei, mole ʻi ai leva haku maʻu ki ai. He ʻi te temi ʻaenī neʻe au nofo mai ai leva au pelesitā, ʻe moʻoni ia, neʻe fai foki te ʻu koga ʻaia, ʻi te temi la ʻo te tagata ʻaē neʻe au tuku atu ʻanānai. Neʻe fai te ʻu koga ʻaia. Kaʻe ʻi te temi leva ʻaenī neʻe au nofo mai ai, lelei pē taku ui atu toku moʻoni neʻe mole kei hoko atu leva ia. Ko te fakamaʻa pē leva ia neʻe matou fai, mo te ʻu kiʻi gāue pē la ʻe au fakamatala atu te ʻu lalaga pē ia mo te ʻu tui kahoa figota. Kaʻe ki te ʻu koga ia ʻaenā Kasoa, ki te ʻu faʻahi ʻaenā ke fakahā mai, ʻe moʻoni ia. Neʻe fakahoko ia ʻi te temi ʻaē ʻo te kilisitiano ʻaē neʻe au fakahā atu ʻanānai. Kaʻe ki te temi ʻaenī neʻe mole leva heʻeki toe fakahoko ia. Fakamālō atu Ianike. Koteā leva ia te ʻu faʻahiga faigataʻaʻia ʻe ke sio atu ʻe feala ke tuta ai ia te ʻaluʻaga ʻo takotou kiʻi kautahi? Io, sio koe Kasoa, ko te ʻu faigataʻaʻia ia ʻi te meʻa fulifuli pē ia. Mole he meʻa ia ʻe ʻi mai ʻe faigafua. ʻE faigataʻa pē ia ʻi te meʻa fulifuli, mo kae kita loto pē kita ke faigataʻa. Kae ka kita fai kita mo tokita loto kātoa, pea ʻe faigafua pē te meʻa fulifuli ia. Ko te kiʻi koga pē foki ʻaē faigataʻa ʻuhiga mo te ʻu kiʻi koga fēia Kasoa. ʻE au ʻamanaki la au ʻe ke foʻi mahino lelei pē koe ki ai. He ko te maʻuli foki ʻa tatou, ka kua hoki ʻi mai pē ia, ko ʻenā te kiʻi chantier ʻe ʻaumai, pea tou olo ʻo fai siʻi gāue. Pea ka kua ʻosi pē ia, pea kua fiu foki kita ʻi siʻi taupaʻui atu, mole kei ʻōmai leva nātou. Ko te ʻu kiʻi faigataʻaʻia pē ia ʻaia, ko te hoki tou feleleʻi pē foki tatou, mo ka kua ʻi mai ia he kiʻi foʻi falā ʻe ʻaumai, kae ki te manatu foki la ia, pe ʻe ʻaumai he foʻi falā, kae olo pē ia hoko te fakamaʻa he ʻaoga foki ia ki totatou fenua. Ko ʻeni la ʻe tā talanoa ki te ʻu polokalama gāue, fakatuʻutuʻu gāue ʻa koutou Malia Ianike, ʻaenī foki ʻe tuha pea mo te fakamaʻa ʻo te ʻulufenua, fakamaʻa ʻo ʻatatou motu. ʻE feafeaʻi Ianike ia takotou ʻu tala manatu pea mo te hoko atu foki takotou ʻu gāue tāfito la ʻi te temi ʻaenī, pea mo te ʻu tala manatu ia ʻuhiga mo te ʻu fakatuʻutuʻu gāue ʻa te selevisi ʻo te ʻulufenua? Taku pē kiʻi tali fakanoanoa atu Kasoa, mole he ʻu faʻahiga tala manatu ia. He ko te ʻu fakatuʻutuʻu ia ʻaē mai te ʻulufenua, ko ia pē ia ʻaenī ʻe mātou muliʻi. Mole lā he tahi ʻu faʻahiga talamanatu atu ia ʻe feala ke fai ʻi tomatou ia potu ʻo tamatou kiʻi kautahi. ʻO hagē foki lā ko te koga ʻaenī neʻe ke talanoa mai ki ai ʻanānai Ianike, ʻe mahino pē foki kiā tātou tatau ka hoki ʻasi pē foki ia he foʻi falā ki te fai ʻo he gāue pea hoki hoha foki ia te ʻaluʻaga ʻo te fakakaukau. ʻE feafeaʻi Ianike ia he fakaʻamu mo he tokoni ʻe feala ke ke tuku age foki tāfito lā ki te ʻu fānau tupulaga ke hoha mai foki ki te fakamaʻa ʻo tonatou ʻulufenua? Faʻahiga fakaʻamu pē ia Kasoa ko te kolekole pē ia ke kātaki pē ke tou faigaʻi te fakamaʻa foki ʻaē ʻo totatou fenua, he ʻaoga foki kiā tātou. Ko ʻeni foki lā te ʻu taʻi mahaki foki lā ʻaenī ʻe tou tuʻania atu, ko te meʻa pē foki ʻaia ʻe ʻi mai ke tou fakamaʻa. Kia tāfito te tae ʻo te gasitini, ko ia pē foki ʻaē kole mai, ko te kiʻi faʻahiga fakaʻamu pē ia ʻaia Kasoa, ke tou kātaki pē, mole hoki gata pē ki te koga lā ʻau ʻi atu, mole hoki gata pē kua ʻi mai koe ia ʻi te kiʻi koga ʻe foaki mai, pea hoki tou tutuʻu ake ʻo fai, kae tou fai pē he ʻaoga ki totatou fenua. ʻO hagē foki lā ko tau ui mai Ianike, ʻe mālohi pē ia takotou gāue ki te fai fakamaʻa, fakamaʻa ʻaē ʻo te ʻu loto fale, te tānaki pea mo fakamaʻa foki ʻaē ʻo te ʻu ʻotaʻota, ʻe kotou gāue lahi foki ki ai Malia Ianike. ʻE feafeaʻi ia te fakatuʻutuʻu lā ʻaenī ʻe fai e te selevisi ʻo te ʻulufenua, takotou tānaki foki, faʻahiga tānaki e koutou ia te ʻu ʻotaʻota? Io, ʻuhiga lā mo te fai ʻaia ʻa te ʻulufenua ki te tānaki ʻo te ʻotaʻota, ʻe tahi tānaki pē ia ʻi tona ia ʻapi. Ka hoki olo pē mātou ʻo fai te fakamaʻa ʻi te matātai, pea ko te ʻuala, pea hoki tae te gasitini, kae tahi tānaki pē ia ʻi tona ia ʻapi, ʻo tahi olo pē ia ʻo olo ʻave ki te koga meʻa ʻaē kua tala mai ʻe olo ʻave ki ai. ʻE ke fuafua atu lā Malia Ianike, ʻe lelei age pē ia te tahi fai ʻo te gāue ʻi tona loto fale, tona tānaki mo tona fakamaʻa pē foki ʻaē ʻi tona loto fale? ʻI taku foki fakasiosio atu ʻe lagi lelei age pē he toe ʻaoga age pē foki ia, he ko tamatou ia fakamaʻa ʻe fai foki ia ki te matāfaga, kae toe ʻaoga age pē te tahi tānaki pē tona loto fale foki ʻe toe maʻa ai pē foki mo tokita ʻapi. Kae ʻuhiga foki lā mo te fakatuʻutuʻu gāue lā ʻaenī ko te écotaxe Malia Ianike, ʻe feafeaʻi takotou mahino ki te ʻuhiga mo te maʻuhiga foki ʻo te fakatuʻutuʻu gāue ʻaia? Siʻi faʻahi leva ia Kasoa, ʻe au fakaʻapaʻapa leva ki ai pea tuku pē kau tali nounou atu. Kua lagi feʻauga pē siʻona fakamahino ifo e Ateliana, naʻa au fai atu leva hona fakatalitali pea au loi leva ki te ʻu koga ʻaia. Mole leva haku fakamatala ki ai, ko taku mahino pē, ko te tānaki ʻo te ʻotaʻota pea ʻave ki te lakuʻaga ʻotaʻota. Pea ʻe gata ai pē Kasoa, mole feala kau fai atu haku fakamahino ki te écotaxe, kua feʻauga pē siʻona fakamahino ifo e Ateliana. Naʻa au fai loi leva. Kae tāfito foki lā, ʻe au fia puke mai foki mai iā koutou ʻaenī ko te ʻu kiʻi kautahi gāue ki te ʻulufenua. Naʻa ʻi ai pē hakotou ʻu talamanatu pea mo takotou ia ʻu sio ki te ʻu fakatuʻutuʻu foki ʻaia ʻo ʻuhiga mo te fakamaʻa ʻo te ʻulufenua. ʻAē naʻa au ui atu au ʻanānai, mole haʻamatou faʻahiga talamanatu ki ai, ko te meʻa pē kua nātou ui mai pea mātou fakahoko. Ia. ʻE au toe fia liliu mai pē ki te fakatuʻutuʻu gāue foki ʻaenī ko te écotaxe, Malia Ianike. ʻE ʻi ai ʻihi kāiga ʻe mole kei nātou feʻaugaʻia foki ia te kiʻi foʻi falā ʻaē li age ki siʻanatou tānaki ʻotaʻota. He ko te toe gāue foki ʻe nātou fai, te tae, tānaki pea mo fevaevaeʻaki foki ʻo te ʻu ʻotaʻota. Koteā ia tau faʻahiga sio mo tau manatu ki ai? Ko taku foki lā faʻahiga sio mo taku manatu ʻe veliveli. Kae ʻe foʻi mahino lelei pē foki siʻona kinakina. He ko ʻe foki lā kua toe ui mai foki ʻe tonu ia ko te ʻu gasitini ke fakamaʻa koa ʻo lulu foki te loto gasitini ia ʻo fakamaʻa. Kae logo foki lā he meʻa ke feafeaʻi. Tuku pē foki lā fakalogo ki he koga kua nātou foaki mai. Kae neʻe kua feala Malia Ianike ʻi hakotou tānakiʻaga ʻotaʻota ʻo ʻave leva ʻo fua ʻi Vailepo ke maʻu ia he kiʻi foʻi falā feʻauga ki te fakahū foki ʻi takotou kiʻi kautahi? ʻAiloa, sio koe Kasoa, ko ʻe foki au fakamahino atu au, ʻe mole haʻamatou tānaki fakatahi. ʻE tahi tānaki pē ia ʻi tona ia ʻapi, pea tahi ʻalu pē te kilisitiano ia ʻo fua pē ia. Pea pule pē te kilisitiano ia ki tana. ʻEi, pule pē ia ki tana ia kiʻi foʻi piesi ʻaē maʻu. Pea ʻe ʻi ai foki mo te tahi ʻu kiʻi talamanatu pē Malia Ianike, ʻo he ʻihi kāiga leva ʻe nātou tānaki ʻonatou ʻotaʻota, fakamaʻa pea ʻe nātou fetuku leva ki Vailepo, ʻo fua pea ʻōmai meomeo he mole kei ʻi ai foki he foʻi falā ke li age foki siʻanatou ʻotaʻota. Koteā ia tau manatu ki ai Ianike? Ke hoko atu pē ia te ʻaluʻaga ʻo siʻi. Ko taku ia manatu Kaso, hage pe foki la ko taku ia tuʻa nanai. ʻE ko tatou foki, ko totatou maʻuli ko ia pe ʻe ko siʻi kiʻi foʻi falā pe ia. Kaʻe ki taku foki la manatu, ka neʻe kua kita manatu kita ki tānaki ʻo ʻave ki ai, ʻave pe ki ai ʻo talitali pe, he lagi tuai pe kaʻe ʻaumai. ʻE au toe fia liliu mai Ianike ki te ʻu polokalama gāue la ʻaeni ʻo hage la ko te ʻu kiʻi gāue fakatufuga, te gelu, ʻaeni foki kua feala pe ke toe fakahaʻele e koutou ʻi te temi ʻaeni ʻe ke pelesita ai. ʻE au fakasiosio atu foki malie Ianike, ko te ʻu gāue pe ʻaia ʻo te maʻuli ʻo te tagata peʻe ko te fafine hala mo gāue papalagi. Koia pe ia ʻaia Kasoa, ko te ʻu gāue pe foki ʻaia ʻo te ʻaeni pe foki la hage ko te koga ʻaeni ʻe matou fai, te pakamaʻa. Ko siʻi matou pe foki ʻae mole ʻi ai ni gāue ʻaeni ʻe matou tuʻutuʻuni te ʻu fakamaʻa ʻaia, he koia pe foki la ʻe tonu pe ke kātaki pe ʻo fai, he mole foki hamatou ia ʻu gāue. Ko te foki ʻae ʻe matou olo ai ʻo fai foki siʻi fakamaʻa mo tae tuʻuga sisini, he ko te gataʻaga pe foki ʻae ʻo te meʻa ke fai pe maʻu ai foki hina kiʻi foʻi piesi. Kaʻe ʻi ai he tahi atu ʻu faʻahiga fakatuʻutuʻu gāue peʻe ko he ʻu puleʻaki malie Ianike ʻe feala ke toe hū mai ai foki he kiʻi foʻi falā ki takotou kiʻi kautahi? Fai foki mo tamatou, ʻe fai pe mo neʻe kua fai pe mo te ʻu kiʻi kolekole pe ki te fale fono. ʻO feala pe neʻe kua ʻi ai pe te ʻu kiʻi koga neʻe tuku mai ai ʻo fai ʻaki pe foki toʻaki pe ʻamatou ʻu kiʻi meʻa gāue foki ʻae mo fai ʻaki tamatou fakamaʻa, ʻe matou toe fai pe mo te lalaga, kaʻe mole lalaga fakatahi matou, ʻe tahi lalaga pe tona ia ʻapi. Pe tahi tui tana kahoa figota ʻi tona ʻapi. Hage la ka fia fai hou fala pe ke fakaʻau koe kia matou. Ta fai tau ki ai malie Ianike. ʻI ai foki mo te ʻu ʻotaʻota fila ʻaeni ʻe leta ʻi te ʻu motu, peʻe ko te ʻu matatai malie Ianike. ʻE ʻi ai hakotou ʻu fakatuʻutuʻu kehe ki te ʻaluʻaga ʻo hakotou olo leva ki te ʻu motu, ʻo fai ai hakotou ʻu fakamaʻa ʻo hage la ko te kiʻi kautahi ʻaeni ko te Mariapoli? Kailoa neʻe heʻeki kaku leva te manatu ki ai ke olo ki te ʻu motu, ke matou fai pe ʻi ʻuta, heʻeki kaku leva te ʻu manatu ke olo ki te ʻu motu. Mahino leva kia koe malie Ianike ʻi te vāhaʻa foki ʻaeni ʻe kamata ai ia te gāue fekumi mo te gāue fakamahino ʻa te selevisi ʻo te ʻulufenua ʻi te ʻatu kolo fuli ʻae ʻo ʻUvea nei mo Futuna, ʻuhiga pe mo te faʻahiga tānaki ʻo te ʻu ʻotaʻota. Koteā ia tau manatu ki te fakatuʻutuʻu gāue ʻaeni malie Ianike ʻi te ʻuhiga ʻae ʻe kotou toe gāue lahi foki ki te fakamaʻa ʻo te fenua? Haku ia manatu, ko taku pe manatu ko te ʻu fakakaukau ia lelei, he lelei ia ki totatou ia fenua, ki te maʻa ʻo totatou fenua ʻo tou haohao ai pe foki mai te ʻu mahaki foki ʻaeni kua tou tau pea mo ia. Pea ʻe toe ʻaoga pe foki ia te ʻu gāue ʻaia ki te toe fakamahino pe foki ʻae ki te maʻuhiga foki ʻo te fakamaʻa ʻo te ʻulufenua. ʻEi, ko te ʻu fakatuʻutuʻu ia te ʻulufenua ʻe maʻuhiga ia. Kapau pe ia kita fakakaukau fakalelei ʻe maʻuhiga ia ki totatou maʻuli, maʻuli fakasino ʻo tatou pea mo totatou maʻuli foki ʻae ʻi totatou feʻoloʻaki, he tou fia feʻoloʻaki foki ʻi te ʻu koga meʻa ʻae ʻe maʻa. Kaʻe ko siʻi ʻuhiga foki ia he ʻe lelele pe hina motokā ia pea liʻaki atu siʻana kiʻi gasitini mo. ʻE fiu pe foki nai tamatou ʻi siʻi fakamaʻa. Kaʻe haʻu pe ia ʻae ʻe na tonu pe ia ke na hoko liʻaki pea na liʻaki ia siʻana kiʻi gasitini. ʻE feafeaʻi ia te kaugamālie ʻo takotou kiʻi kautahi ʻi te temi ʻaeni malie Ianike? Ko tamatou kiʻi kautahi Kasoa, ʻae neʻe au ʻavatu ʻanai, ko tamatou foki kiʻi kautahi fakakolo. Kaʻe ka fai mai pe foki hina kiʻi chantier ia, kua ʻaumai ko he kiʻi toko 10, pea kua toʻo pe foki te kiʻi toko 10 ia ʻaia, pea kua ke mahino pe koe ko siʻona toega mole fia ʻaluʻaga foki ia gāue noa. Kua toʻo pe te kiʻi foʻi toko 10 ia ʻaia, kaʻe hahaʻi pe ia. Feia mo te ʻu fānau tupulaga. ʻE feia mo te ʻu fānau tupulaga. ʻO mahino foki malie Ianike tafito la ʻi te kamata mai leva ʻaeni ʻo te ʻu gāue fekumi ʻa te selevisi ʻo te ʻulufenua. ʻE ʻosi leva ia te ʻu gāue fekumi ʻaia pea hoki tufa noa leva ia te ʻu tānakiʻaga ʻotaʻota ʻi te ʻatu kolo. ʻE feafeaʻi te temi ʻaeni malie Ianike tafito la ʻi te palokia ʻaeni ʻo koutou ko Hihifo? ʻE lahi ia te ʻu kiʻi tānakiʻaga ʻotaʻota ʻe maʻu ʻi te ʻu ʻapi takitokotahi peʻe ko he meʻa ʻofa maʻuhiga ʻaia, tokoni maʻuhiga ʻaia? Au ʻamanaki au ko he tahi tokoni maʻuhiga pe ia ʻaia. ʻAia ʻe fakahoko e nātou ko te toe tufatufa atu ʻu kiʻi pupele ki te hahaʻi, ke toe maʻuhiga pe foki ke tānaki ai pe foki te ʻotaʻota. He naʻa ko ia pe foki la ʻae hoko la ko feia ia ʻe veliveli pe te ʻu kiʻi koga meʻa tānakiʻaga foki ʻo tou ʻotaʻota. Pea maʻa ia pe foki la ia, mo te ʻi ai te ʻu pupele kaʻe hoko laku pe foki. Te ala. ʻE ʻi ai pea mo te ʻu tokoni kehe foki Malia Ianike ʻe feala ke fai kia nātou la ko te ʻu kiʻi famili ʻe kei faigataʻaʻia ʻonatou ʻu nofoʻaga. Mo ka tou talanoa la ki he ʻu koga foki ʻe tuha pe ʻe feala ke uli ai ia te ʻaluʻaga ʻo te maʻuli ʻo nātou. ʻE ke sio atu Malia Ianike ki te ʻu faʻahiga tokoni ʻaia, ʻe maʻuhiga foki ki te ʻulufenua? Ko taku la manatu ʻe maʻuhiga ia ki te ʻulufenua, pea toe maʻuhiga pe foki ki te ʻu kiʻi famili ʻaia ʻe fakaʻofaʻofa, pea ʻofa foki ke ui mai e ia ʻi te ʻu kiʻi tokoni pea fakahoko, he na ui mai pe na ia ʻi te ʻu kiʻi tokoni pea tou nofonofo atu ai pe muʻa pe ko ʻāfea foki ʻe hoki fakahoko ai, he kua tou mahino pe, ʻe ui mai pe na ia ʻi te ʻu kiʻi tokoni pea ui mai ke tou talitali, pea tou talitali ai pe. Mahino foki Malia Ianike ʻi te temi ʻaeni mole kei tatau foki te ʻaluʻaga ʻo siʻatatou nofo. ʻE feala pe ke tou taʻofi fenei ia he faʻahiga faigataʻaʻia ʻe feala ke tuta ai ia te lakalaka ʻo te ʻu faʻahiga kautahi ʻaeni. ʻE feafeaʻi te nofo ia ʻa takotou kolo ʻaeni ko Alele Malia Ianike ki te fakahoko foki ʻo siʻakotou ʻu fakatuʻutuʻu gaue? Te koe ki te faʻahi ʻaia ʻe fakapelepelegesi foki te ʻaluʻaga ki te palalau ʻo te ʻu faʻahi ʻaia. Kaʻe ko tamatou ʻu fakatuʻutuʻu gaue ʻe foʻi ʻateaina lelei pe tomatou kiʻi pokoʻi meʻa ʻe matou fakamaʻa ai ʻe foʻi lelei pe ia he ko totatou maʻuli ʻe ko te ʻu lau pe ia ʻae ki totatou maʻuli ʻaeni kua feia. Kaʻe ki te ʻu kilisitiano ia, ia tatou ia ʻe tou foʻi lelei pe tatou. ʻE felogoi lelei pe tatou, pea ko tamatou la kiʻi foʻi fakamaʻa, foʻi ʻateaina lelei pe ia, mole ʻi ai he koga ia ʻe ui la ʻe tō hala pe foki fā kua haʻu he tahi ʻo ui mai ʻe feia, kailoa. ʻE foʻi lelei pe ia katoa tamatou ia fakamaʻa ʻe ʻateaina lelei pe ia. Pea ʻe feala ke tuʻafia ia te fai ʻo takotou ʻu kiʻi fakamaʻa Malia Ianike ʻi te vahaʻa? ʻE maʻua ia ke fai tuʻumaʻu pe foki ʻi te vahaʻa te fakamaʻa ia matou, ʻo tō foki mo te ʻakau, te kasiahi, koia ʻae matou tō foki ʻi te matatai. Pea ʻe kotou fai pe ʻi te ʻaho fuli? ʻE maʻua ia ke matou fai ʻi te ʻaho fuli, kaʻe kua tō pe he kiʻi ʻaho e lua pea matou olo atu ʻi he tahi ʻaho, ʻo matou olo pe ʻo fai fakatahi. Io, pea ʻe kaugamalie ia natou foki ʻe ō atu ki siʻi ʻu kiʻi fakatahi ʻaia, siʻi ʻu kiʻi fai fakamaʻa ʻaia, pe ko kotou mahani pe? ʻE fai atu pe he tahi faiʻaga kua hahaʻi, pe fai tahi faiʻaga kua lavaki. ʻE feia pe tona ʻu fai katoa. ʻE au fia palalau atu leva Malia Ianike, tafito la he ko ʻeni ta talanoa ki te fakamaʻa foki ʻo te ʻulufenua. ʻO hage la ko te fakamaʻa ʻaeni ʻo te ʻu mataʻone, pe ko te ʻu matatai. ʻE ke tokagaʻi pe la Malia Ianike, ia te kua puli noa foki ʻae ʻo te ʻone ʻi totatou kiʻi motu. Kotea ia hau faʻahiga taʻofi ki te ʻu gaue foki ʻaeni ʻo hage la ko te keli ʻo te ʻone, mo fai ʻaki foki ia ʻo he ʻu tuʻulaga fale? Kotea ia tau faʻahiga manatu mo tau fakakaukau, mo ka tou talanoa ki te fia puipui pea mo taupau ʻo te ʻulufenua? Ko te faʻahiga manatu pe foki ia katoa ke tou fakalelei ka tou tuku foki siʻi keli ʻo siʻi ʻone. He koia foki ʻae feia ai siʻi matatai, he neʻe feia foki la siʻomatou ʻu matameʻa, neʻe kua feia pe foki la, ʻuhi pe foki la ko siʻona tau keli tuʻumaʻu kaʻe ʻe tahi fakalogo foki ki siʻi kilisitiano ia ia siʻi matatai. Ka ʻaluʻaga pe foki ʻa tonu ke na keli, pea na keli foki he ko siʻona ia matatai kaʻe maʻu pe foki tou manatu ʻi te ʻulufenua, he koia foki la ʻae ʻe feia ai. Neʻe kua ʻi ai pe foki siʻamatou kiʻi gaue neʻe fai ko te mai foki te maka ʻo faigaʻi foki he, pea neʻe heʻeki ʻosi foki ia ko ʻe foki ia kei tuʻu koga ia. Neʻe fai mai foki ia siʻi matuʻa la ʻaena na ʻo palalau atu ʻuluaki ki ai. Pea puli pe ia pea ko ʻe foki ia kei tuʻu ai pe siʻi gaue heʻeki hina ʻona fakaʻosi kaʻe neʻe fai foki la mo haofaki foki ʻo te matafenua foki. ʻO hage la ko te ka ta talanoa leva Malia Ianike ki he ʻu kiʻi kapite paʻaga ʻe feala ke hu pe ʻe fafaga ʻaki foki e te maʻuli ʻo takotou kiʻi kautahi. ʻE ke sio atu Malia Ianike ʻi tou ʻuhiga pelesita, ko fea ia he faʻahiga gaue ʻe feala ke puli lahi ai ia te ʻaluʻaga ʻo te fakaʻaogaʻi ʻo takotou kiʻi foʻi fala? Ko talu taku nofo mai ʻo pelesita, heʻeki ʻi ai foki he faʻahiga foʻi fala kua feafeaʻi hona puli. Ko te ʻu kiʻi foʻi fala pe ia neʻe feala ke fai te kolekole ki te fale fono, ʻo ʻaumai pe ia ʻo toʻo ʻaki pe tamatou ʻu kiʻi meʻa gaue. Mo fai ʻaki pe tamatou ia fakamaʻa ʻo gata ai pe te ʻu kiʻi faʻahiga foʻi pisi ia neʻe feala ke matou fakaʻaogaʻi. Kaʻe ʻi te temi fuli ʻaenī ko te ʻu kiʻi faʻahiga foʻi falā pē kotou maʻu mai takotou ia ʻu kiʻi gāue. Tamatou ʻu kiʻi gāue pē. Fakatufuga. ʻO hagē lā ʻe ʻi ai foki ia te maketi ʻe fakatuʻutuʻu lā ki te ʻaho ʻo te faʻē. ʻE feala Malia Ianike ʻi te lakaga ʻaia, ke kotou olo koutou ʻaenī ʻi te kiʻi kautahi ʻAsikau ʻAlele ʻo fakatau ʻakotou ʻu kiʻi gāue ʻi te maketi ʻaia? Te ʻu koga ia ʻaē Kasoa ʻe maʻua foki ia ke fai, he ko te ʻu gāue feiā foki ʻe maʻua ia ke fai. Pea neʻe ko te ʻu manatu pē foki mo te ʻu moemisi, pea neʻe mole feala lā ke fai foki homatou kiʻi fale. Ke fai ai pē foki lā matou ʻu kiʻi gāue lā ʻaē au ʻui atu ʻe matou tahi fai pē foki matou ʻi tona loto fale. Naʻa feala foki lā ke fai hamatou kiʻi ʻapi fale fakatahi. Ke faifai ai lā ʻo fai lā te ʻu kiʻi koga lā ʻaenā, he ʻu kiʻi maketi. ʻE lelei age pē foki te fai hoki ta kiʻi fale ʻo kita ʻo toki ta kiʻi kautahi ʻo fai ai kaʻe. Ko te aga pē foki ʻa siʻu fakaʻamu kaʻe tonu foki ke ʻi ai hona foʻi falā mo ʻona faʻufaʻu. ʻE au fakasiosio atu foki Malia Ianike ki te ʻaluʻaga ʻo te lagaʻi mo te fakahaʻele foki ʻo te ʻu kiʻi faʻahiga kautahi ʻaia. Ko koutou pē ʻaenī ko te potu mātuʻa, nātou ko te ʻu faʻē pe ko te ʻu kui, ʻe hoha ki te ʻu fakakaukau ʻaenī, ki te ʻu fakatuʻutuʻu gāue ʻaenī ʻo te ʻu kiʻi kautahi. Ko tona foki ʻaē ʻuhiga Kasoa he feala pē kua mahino kia koe kua tahitahiga foki siʻi tamaliki ia kei ai. Mole kei loko ia pē foki ni tamaliki ia. Ko siʻi taʻi tupu pē ia ʻo siʻi temi ʻaenī, age foki ia ko mātou, mo ʻihi kiʻi fafine pē foki ia, pē foki ʻihi ʻaē gāue ia, kua ʻaumai pē foki lā mo siʻi ʻu fine mātuʻa, hagē pē lā ko siʻi fine mātuʻa ʻaenī neʻe hoki tāmamata age ki ai ʻi te televisio. Mole pē foki kei ai ni tamaliki ia, koia pē foki ʻaē mole lahi ai siʻi tamaliki, he kua lahi pē siʻi tamaliki ia ʻaē kua olo ia ki tuʻa puleʻaga. Kaʻe mahino foki kia koe Malia Ianike ʻe lahi pē ia te tāʻofi ʻaē ke fakalotomālohiʻi pea mo faigaʻi foki ia te ʻu fānau tupulaga, ke nātou hoko atu foki ia te ʻu faʻahiga kautahi fēnei, ia te ʻu faʻahiga gāue fēnei. Koteā ia he faʻahiga pauʻi ia koe ʻi tou ʻuhiga pelesitā ki te potu tupulaga ʻo ʻUvea nei mo Futuna? Ko te faʻahiga kole pē ia, ko te meʻa ia ʻe fai, ko te maʻu pē ke kole kia nātou, ke nātou kātaki pē nātou ʻo muliʻi foki te ʻu koga ʻaenī ʻe fai atu e tātou ʻaenī, he ko te fakasiosio atu ia Kasoa, ʻe mole au ʻiloʻi au pe ʻe hoko ki he temi, kei lagi faigaʻi pē lā te ʻu kiʻi gāue ʻaia, ʻe te taʻi tupu pē ʻaenī lā pe lā kua kau ai au. Pea ki te ʻamanaki atu ia kia nātou, mole pē he ʻamanaki ʻe feala ke nātou hoko atu, kua tou mahino pē tātou ki te maʻuli, kua hoho foki ki muʻa siʻi maʻuli ʻa te kau toe. Kua fai fakamatala atu foki ki takihina meʻa, ʻe kua naʻi mai ia mole kei fai e ia. Kua hoho tona maʻuli ki muʻa. Kaʻe ko te kole pē, ke nātou faigaʻi pē ki te ʻu gāue foki ʻaenī ʻe tuʻulaki lā e mātou. Ke feala foki ʻi he temi kua pupuli atu ia kaʻe nātou hoko atu foki. He ko te toe maʻa pē foki ʻaia kia nātou, mo tonatou maʻuli foki ʻaē ʻi te kahaʻu. ʻE fakamālō atu ia Malia Ianike, ʻo hagē lā ko te ʻu koga fuli ʻaenī ʻe tā talanoa ki ai Malia Ianike, ʻe ʻi ai ia te ʻu faʻahiga fakatuʻutuʻu gāue ʻa te ʻu kautahi pe ko te ʻatu selevisi ʻo ʻUvea nei mo Futuna, ʻe maʻua ke fai pē ia he felogoi ki te potu fakaʻaliki pea toe tokoni mālohi mai foki ia te potu fakaʻaliki. ʻE feafeaʻi ia te ʻaluʻaga ʻo te ʻu fakatuʻutuʻu gāue ia ʻo takotou kautahi? Io, lelei pē taku fakahā fakagatugatu Kasoa, heʻeki ʻi ai he kiʻi koga ia kua fai hamatou koga fēia ke fakahoko ki te kau ʻaliki. Talu taku nofo mai pelesitā heʻeki ʻi ai hamatou koga kua feafeaʻi fau. Kanapau lagi lā kua ʻi ai he fakatuʻutuʻu feafeaʻi kua lagi fakahoko pē te koga ʻaia, kaʻe heʻeki ʻi ai nei, talu taku nofo mai heʻeki matou fakahoko he koga fēia. Pe koteā ia he faʻahiga sio atu leva ʻa koe Malia Ianike ki he tokoni maʻuhiga mai leva ʻa te potu fakaʻaliki ki te fakahaʻele ʻo te ʻu kiʻi kautahi fēnei ʻo hagē lā ko koutou? Ko te faʻahiga tokoni pē foki ʻa nātou ke kolekole pē nātou ki te hahaʻi ke hoko atu pē te fakamaʻa ia, he ko te koga pē foki ʻaia ʻo te ʻu kiʻi kautahi ʻaia, ko te fakamaʻa pē ia. Ke hoko atu pē te fakamaʻa ia ʻaē ʻo te fenua, tāfito mo tonatou ʻu kolo takitokotahi. ʻO kaku mai lā ki te temi ʻaenī Malia Ianike, ʻe kei fai hakotou ʻu kiʻi kole tokoni tāfito lā ki te fale fono fakatelituale? ʻUhiga foki mo siʻi hoko atu foki takotou ʻu kiʻi gāue. Neʻe fakamuli pē nei tamatou tahi kiʻi kole tokoni pē, ko tamatou ʻu kiʻi masini pē mo fai pē tamatou ʻu kiʻi huo, tamatou ʻu kiʻi fakamaʻa. ʻAenī ʻo fakamuli mai talu mai ʻaenī. Pea ke fakasiosio atu Malia Ianike ʻe feʻaoga ia te kiʻi tokoni mai ʻaia ʻa te fale fono? Kasoa, kapau foki ʻe fakalogo kia kita pea ʻe Kaʻe fakafetaʻi pe la mo fakamālō ʻi te ʻaluʻaga pe ʻo te kole pea ʻi ai pe he kiʻi meʻa noa pe foaki mai. Pe koteā he tahi atu ʻu faʻahiga puleʻaki, pe ko he ʻu fakatuʻutuʻu gāue, Malia Ianike, ʻe ke toe manatu atu ke toe tokoni mai ai foki ia te faʻahi ʻaeni ʻo te fale fono fakatelituale ki te ʻu kiʻi kautahi fakakolo? ʻO hage foki la Kasoa ko te koga ʻaena ʻi he tuʻa ʻaia ʻe, ko te manatu foki la ke fai he kiʻi fale foki, he kiʻi artisanat foki. Naʻa meʻa age pe foki ko te ʻu taʻi ʻu kiʻi fale ʻaia ʻe feala ke natou tokoni mai he kiʻi foʻi falā foki ke mo na laga. Ko te gata pe foki ʻo te kiʻi koga ʻo sio atu naʻa ke fai ʻaki foki he ʻu kiʻi ʻapi foki mo fai la te ʻu kiʻi gāue ʻo ʻave foki ʻo fakatau ai, ʻe toe maʻu ai leva foki lagi he kiʻi foʻi piesi, kaʻe mānava foki te kole falā atu ki ai. ʻE fakamālō atu ia Malia Ianike, ko ʻeni kei maʻu pe ia te ʻu kiʻi minuta ke faifai ai pe ia te ʻaluʻaga ʻo tata felogoi. Tafito la Malia Ianike, ʻe tou talanoa pe ki te fakamaʻa ʻo te ʻulufenua, ki te puipui ʻo te ʻulufenua. ʻI tau faʻahiga manatu mo tau faʻahiga fakakaukau Malia Ianike, koteā te tupuʻaga ʻo takotou toʻo fakamālotoloto ia te ʻu gāue ʻaeni ki te ʻulufenua, kua mahino mai pe mai ia koe ʻananai? Ko tona pe ʻuhiga Kasoa ki tona toʻo fakamālotoloto, he ko te ʻu koga ia ʻaeni ʻe tuku mai e te ʻulufenua ʻe ʻaoga ia pea maʻuhiga ʻaupito ia. ʻE tou sio lelei atu pe tatou ki tona ʻaoga mo tona maʻuhiga. Koia pe ia ʻe tupu ai tamatou fakamālotoloto ki ai, ʻo tokoni pe ia ki tanatou ʻu fakatuʻutuʻu. Kaʻe hage foki la ʻe ʻi ai ʻihi kiʻi motu atu ʻo te Pasifika Malia Ianike kua kaina pe foki la. Naʻa ko he tahi faʻahiga haofaki pe ʻaia ʻo siʻotatou kiʻi motu he veliveli. Koia pe ia ʻaia Kasoa. ʻE fakamālō atu Malia Ianike. ʻI te temi leva ʻaeni ʻe ta palalau ai, koteā ia te ʻu kiʻi faʻahiga gāue ʻe kotou lolotoga fakahoko nei ʻi te temi nei? ʻUluaki pe neʻe talu nei ʻaeni neʻe fai tamatou kiʻi tafau, tafau fakatahi ʻo olo tataʻo pe koteā he ʻu kiʻi faʻahiga meʻa ʻe fai ai, fai mo ʻamatou ʻu kiʻi fai lau ʻakau, pea mo te fakahoko atu pe ia mo te taʻetini pe ia mo te fakamaʻa pe leva ia. Fakamālō atu Malia Ianike. ʻE ʻuhiga la pea mo siʻi ʻu kiʻi gāue ʻaeni ʻe kotou fakahoko ʻi siʻi temi ʻaeni, ʻe ʻi ai ia ni ʻu fānau tupulaga ʻe olo atu foki ke kotou gāue fakatahi peʻe gata pe mo koutou ko te ʻu faʻe mo te ʻu kui? Hae pe naʻa ʻavatu ʻananai Kasoa, ʻi ai pe siʻi ʻu kiʻi tamaliki ʻe olo age kaʻe mole pe la ke hahaʻi. Fakamālō atu. Kua lavaki siʻi tamaliki. Kaʻe ʻo hage la ko te kiʻi faʻahiga kautahi la ʻaeni ʻa koutou, ʻe ʻi ai foki ʻihi atu kiʻi kautahi ʻo hage la ko koutou ʻe toe gāue foki ki te fakamaʻa ʻo te ʻulufenua. ʻE koteā ia tau sio mo tau manatu ki te kua ʻaluʻalu pe leva ʻo te temi pea hahaʻi mai e te ʻu kiʻi faʻahiga kautahi ʻaia? Ki te ʻaluʻaga ia taʻaku ia manatu ki ai, ʻe tupu pe foki la tona toe hahaʻi mai siʻi ʻu kiʻi faʻahiga kautahi ʻaia. Ko siʻi hahaʻi pe foki ʻae ʻe nonofo foki ʻae mole foki ni kiʻi gāue. Ko taku manatu pe ʻaia naʻa hoga age koia pe foki ʻae ʻe tupu ai te hoko atu kua toe hahaʻi mai, ko siʻi ʻiloʻi pe foki ʻae, ko siʻi ʻu kiʻi kautahi foki ʻe nononofo noa atu pe, pea leva tahi kiʻi temi ko ʻe leva te ʻu kiʻi chantier foki kua ʻaumai ʻe feala leva ke toe maʻuli ai pe foki siʻi matou foki ʻae mole ni kiʻi gāue. ʻE fakamālō atu ia Malia Ianike, ko te tahi kiʻi fakalavelave pe ʻe au fia fai atu ki siʻou potu. ʻE mahino kia koe ka lagaʻi foki ia he kiʻi kautahi feia fakafenua, ʻe maʻu pe ke tokoni mai ia te potu fakafenua mo te ʻu mālohi fakafenua foki ʻae ʻo ʻatatou motu. ʻE feafeaʻi Malia Ianike ia tau mahino mo tau taʻofi ki te maʻuli fakafenua ʻo tatou ʻi te temi ʻaeni? Ko totatou maʻuli fakafenua ʻi te temi ʻaeni ʻe foʻi taulekaleka pe ia he ʻi taku sio atu ko te ʻāfea pe heʻeki hona ia fetogi. Kei tatau pe ia mo te ʻāfea, mole he meʻa ia kua fetogi he fakalogo pe kia tatou. Fakalogo pe te lelei ia ʻo totatou maʻuli fakafenua kia tatou. Kaʻe lelei pe tatatou faʻufaʻu atu, pea lelei pe te meʻa fulifuli ia Kasoa. ʻE koteā ia te agaʻi fenua kia koe Malia Ianike? Ko te agaʻi fenua ia kia au, ki taku mahino atu, ko tou mahino pe ko te aga fakaʻapaʻapa pe ia ʻae ui mai tuʻumaʻu e takita ʻu mātuʻa, ke kita aga fakaʻapaʻapa pe ki te hahaʻi fuli pe, kita felaveʻi mo ia. Peʻe veliveli, peʻe lahi, peʻe ā, peʻe feia, kaʻe kita aga fakaʻapaʻapa pe kita. Ko tokita agaʻi fenua ʻaia ʻo maʻuli ʻaki pe ia kita tokita agaʻi fenua, fakahā mai te ʻu meʻa ʻaē ʻi te fakafenua, pe ko te fakakolo, pe ko te fakapalokia, pea kita ʻalu ʻo muli ai. He ko te kita maʻuli ʻaia ʻi te lalolagi ʻaenī neʻe tuku mai ke kita haʻu fai. Ko te ʻuhiga ia Kasoa taʻaku faʻahiga fakatalitali atu ki taʻau ia fakalavelave kae mole feʻauga ʻo taʻaga ia ʻaia ʻo taʻaku faʻahiga fakatalitali atu. Kae koteā leva ia hau faʻahiga mahino mo hau faʻahiga tukutuku mai ia tau ia mahino mālie ia Nike ki te kupu ʻaenī ko laga fenua? Io, ki te kupu ia ko laga fenua, ʻe hagē pē foki ko taku kiʻi mahino veliveli pē ʻaia. Ko te hagē pē foki ke faigaʻi foki tokita, hagē ko tokita kolo. Ke hagē foki ke faigaʻi foki tatau pē ʻi te faʻahi ʻo te kilisitiano mo te faʻahi ʻo te hagē ko te ʻu Hagē lā ko te ʻu kiʻi gāue ʻaenī ke tou fai. Te ʻu kiʻi gāue lā ʻaenī mātou fai. Ko taku faʻahiga mahino pē ʻaia Kasoa, ke faigaʻi ke lakalaka atu foki ki muʻa te ʻaluʻaga ʻo te faʻufaʻu ʻi te kilisitiano, ke hoho atu ki muʻa te faifaitahi mo te felogoi ʻi te faʻahi ʻo te ʻu gāue, ke lakalaka atu ki muʻa he ko te maʻa ʻaia mo te lelei ʻo te fenua. Pea mo te faʻahiga fatogia pē foki ʻa tātou Malia ia Nike. Pea mo tatatou faʻahiga fatogia foki, he ko tou maʻuli, ko tātou ko te kau ʻUvea neʻe tou maʻuli ake tou fatogia. ʻE fakamālō atu Malia ia Nike, ʻe au toe fia fakalavelave atu pē ke ke toe vaevae mai pē ia te ʻaluʻaga ʻo te foʻi pilo ia, foʻi pilo taki ʻo takotou kiʻi kautahi ʻi te lakaga ʻaenī. Io. Ko tamatou kiʻi foʻi pilo leva, tuku pē kau vaevae atu kae neʻe kua toe fakatuʻutuʻu pē leva ke toe fai hona fakasiosio foʻou. Kae tuku pē kau vaevae atu au ʻo natou higoa kua, kapau kua tonu ia ke toe fetogi, kae tuku pē kau vaevae atu. Neʻe ko te kiʻi foʻi pilo ia, neʻe ko au pē ia ʻaē neʻe pelesitā ai, pea trésorier pē ia naua ʻaē ko Alikihau pē ʻaenī neʻe mā ʻōmai pea mo te faʻē fakafenua pea ko Pipi. Pea neʻe vice-pelesitā pē leva siʻana kiʻi taʻahine ko Nora. Pea secrétaire pē leva ia Toni. Ko mātou pē leva ʻaē ko te foʻi pilo, kae neʻe kua fai pē tamatou kiʻi felogo ia te foʻi pilo ke fai lā hona tahi fakasiosio. Kae ke sio atu Malia ia Nike, ʻe toe fakamālotoloto mai pē ia te ʻaluʻaga ʻo siʻakotou foʻi pilo foki, ki te fakahaʻele ʻo siʻakotou kautahi. Sio koe ko te koga ia ʻaia ʻe fakamālotoloto pē, kae ko te ʻu lagi fihifihia pē, mo te ʻu faigataʻaʻia pē foki, koia pē ʻi leva ʻihi ʻaho ʻe kua tōtō ai pē leva te faʻufaʻu ʻo te foʻi pilo. Ko ʻeni Malia ia Nike, mai au kua fakaʻosiʻosi pē leva siʻota temi felogoi. ʻE au fakafetaʻi lahi atu ki siʻau lava mai ʻi te afiafi ke ʻo fakakoloa pē ia siʻi temi felogoi ʻi te talanoa. ʻE au ʻuluaki au tuku atu leva Malia ia Nike, pe koteā hina ʻau fakaʻamu moʻo tuku muliʻaki leva ia te palapalalau. Io. Mālō ia Kasoa. ʻUluaki pē au fia tō atu leva heni hina fakalelei ki te kāiga fuli neʻe feala ke fia mamata mai ki te ʻaluʻaga ʻo te tā felologoi. Kapau mole ko tau ʻamanaki ʻaia, mole tuha te ʻaluʻaga ʻo te ʻu tali fehuʻi ki he taʻokete kua mā felologoi ʻi te afiafi, aga ʻofa ʻo fakamolemole ki ai kae ke tuku ke ʻalu, kae tou hoko atu te hao ʻi te kolonavilusi. ʻI he ʻaluʻaga leva ia Kasoa ʻo he fakalavelave kua ke fai mai, mole he fakaʻamu ia ke feafeaʻi. Ko te fakaʻamu pē ia ki te ʻu kiʻi kautahi lā ʻaenī ʻe au nofo ai, ke kātaki pē ʻo hoko atu te ʻaluʻaga ʻo te fakahoko ʻo te ʻu kiʻi kautahi, he ʻaoga ia ki totatou fenua. ʻAē neʻe au ʻavatu lā ʻanai, mole hoki gata pē ka kua ʻui mai ʻe ʻi ai he kiʻi vaega falaili pea hoki tou olo fai te fakamaʻa. Kae ke olo pē ʻo hoko te fakamaʻa he ʻaoga ki te ʻulufenua ʻaenī kua tou palalau ʻi te vāhaʻa ʻaenī, pea mo te maʻa pē foki ʻaē ʻo tokita ʻapi. Ko te gata ia ʻaia Kasoa ʻo he kiʻi fakaʻamu ʻe feala ke tō atu, pea kua au fakamuli atu leva Kasoa, ʻi siʻi koe feia ki siʻi tautuagaʻane ʻo koe, mālō pē te ʻaluʻaga ʻo te ʻofa, te ʻaluʻaga pē ʻo te fia tokagaʻi age ke kita haʻu ʻo palapalalau ʻi te televisio, ka ke sio mai Kasoa mole ko ia ʻaia, gataʻaga ia ʻaē Kasoa te ʻaluʻaga ʻo te fakakaukau ʻa te fafine nei ʻe feala ke neʻe nofo mo ia. Ko mātou ia ʻe fakamālō atu ki siʻou potu Malia ia Nike ʻi tau lava mai ʻi te afiafi, pea kau pē foki ʻi te lea tuku ke ʻalu he ko te laumatagi. Ke manuʻia ia te hoko atu ʻo ʻakotou fakatuʻutuʻu gāue Malia ia Nike. ʻE hoko atu ai pē ʻi te ʻaho nei ia te vaevae atu ʻo te ʻu tā meʻe neʻe fai ʻi Sagato Soane ʻi te taʻu 2000, kotou mamata mai ki te ʻu mālie ia ʻa te foʻi meʻe ʻaenī ko te fakagalugataʻa. ʻI te 2002 kāiga neʻe fai ai ia he kumi logo ʻa te pilo Talalogo ʻo ʻuhiga pea mo te ʻu fua ʻo te ʻu sivi pakalolea, ko ʻena ʻona logo mo Paki Taʻofi. Ko te ʻu fua kua maʻu ʻi te taʻu ʻaenī e te ʻu fānau ʻaē neʻe kumi pepa ʻe fakalotomālohi ʻaupito. Toko 30 neʻe maʻu faigafua pē ʻonatou pepa ʻi te ʻuluaki pakaga. Ko nātou ʻaē kei fakalogo ki te ʻu sivi kei toe mai ko te toko 47. Neʻe maʻu pē te logo ʻaē kua fakahā ia te ʻu fua ʻo te sivi, pea neʻe mole toe manofo ia he tahi ʻi fale. Fiafia pē ʻi te maʻu siʻaku pepa. Maʻa pē au ʻiloʻi neʻe lava pē he mole au maʻu he neʻe mole faʻa lalaga foki taku nofo ʻi te ʻu loto kalasi foki ʻi te hoko atu ʻu sivi. Pea au fiafia ʻaupito pē ʻi te kua maʻu foki taku pepa ʻi nei. Ia nātou ʻaenī neʻe kumi tonatou pakalolea ʻe tahi ʻalu pē ʻi te ako neʻe ina filifili, tokolahi ʻo nātou, toko 16, neʻe fāiga ʻi te ʻu vaega ako fakascientifique mo littéraire. Toko 14 ʻi he atu vaega ako. ʻI te taʻu ʻaenī neʻe ʻi ai ia te ʻu fānau neʻe lelei kehe ia tanatou kātaki ko te toko ono, toko lua neʻe lelei tukupau. Neʻe hā mai ʻi te temi kumi ʻo te ʻu nota te fiafia neʻe toe maʻu e nātou pule faiako. Koia ʻi te vāhaʻa ka haʻu ʻe tonu ke toe kehe age ia te taʻofi maʻu ʻo te kātaki, ke lava ia te koga fakaʻosi ʻo te sivi, kae maʻu ia te ʻu pepa ʻaē tulikaki. Pour bien finir notre soirée dans Talanoa, Darina Victory, une artiste camerounaise qui transperce les cœurs à travers son tube Laisse-moi t'aimer, une chanson qui célèbre lʻamour et qui connaît déjà un succès fulgurant. Cʻest lʻhymne national des mariages au Cameroun. Et cʻest dans Talanoa. On dit lʻamour parfait, ça nʻexiste pas. Mais ça, cʻest pour ceux qui ne lʻont jamais connu, jamais vu. Mon bonheur à moi, je lʻai dans tes bras. Tu me rends heureuse. Avec toi, jʻai le meilleur. Tu as ravi mon cœur. Tu es toujours là pour moi. Depuis toujours. Tu me dis, toi, cʻest moi. Bébé, je peux me voir en toi. Je suis dʻaccord. À partir dʻaujourd'hui, rien ne peut plus nous séparer. Aujourdhui, cʻest mon jour. Vous avez parlé, maintenant cʻest mon tour. Devant Dieu et les hommes, il a décidé de faire de moi sa femme. Nobody go gâter. Depuis le ciel, cʻest scellé. Il a dit, cʻest mon choix. Je suis sa reine, il est mon roi. Je vais tʻaimer, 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 tʻaimer. Toujours mon bébé, oui, je vais tʻaimer, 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 tʻaimer. Toujours mon bébé. Lʻhomme de ma vie, mon amour à jamais. Depuis toujours, je tʻai voulu. Aujourdhui, je tʻai eu. Je ne vais jamais te laisser, car avec toi, je suis comblée. Jʻai mis du temps à te trouver. Donc toi et moi, cʻest barré collé. Donc laisse-moi chanter devant papa et maman, devant ta famille et ma famille, devant tous nos amis. Laisse-moi crier devant monsieur le maire, devant nos amis et même devant nos ennemis que aujourdhui cʻest mon jour, vous avez parlé, maintenant cʻest mon tour. Devant Dieu et les hommes, il a décidé de faire de moi sa femme. Nobody go gâter. Depuis le ciel, cʻest scellé. Il a dit, cʻest mon choix. Je suis sa reine, il est mon roi. Je vais tʻaimer, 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 tʻaimer. Toujours mon bébé, oui, je vais tʻaimer, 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 tʻaimer. My heart belongs to you. Longela mie, Nathan Diwa. I love you, bébé. Edinga Xavier. Je ne sais plus quoi dire. pour tʻexprimer mon amour. Je vais juste tʻaimer, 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 tʻaimer pour toujours, mon bébé, oui, je vais tʻaimer, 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 tʻaimer pour toujours, mon bébé. Aujourdhui cʻest mon jour, vous avez parlé, maintenant cʻest mon tour. Devant Dieu et les hommes, il a décidé de faire de moi sa femme. Nobody go got there. Depuis le ciel cʻest scellé. Il a dit cʻest mon choix. Je suis sa reine, il est mon roi. Je veux juste tʻaimer. Pea ko te gataʻaga atu la ʻaena kāiga ʻo he teuteu ʻa Talanoa ki te afiafi ʻaeni ki te ʻu potu toto, kotou kātaki age pe la ki ai. Fakamālō atu ai pe ki takotou fia mamata mai. Ke manuʻia ia te pō kātoa kia koutou tatau, ʻe hoko tou toe fakatahi fēnei pe la ki te feliʻa noa afiafi, ʻofa atu.